Good evening, viewers. So I am back with another video that is related to the education, that is the philosophical foundation of education. So without wasting time, let us directly start with the topic, that is philosophical foundation of education. So আজি আমাৰ বিষয়বস্তু হল যে philosophical foundation of education. Before discussing the topic philosophical foundation of education, what we will try to understand is that the meaning of philosophy, and we will try to understand that what is the philosophy and education, how, in what way they are related, and we will also try to understand that there are some of the important bases, some of the important bases that is on which the educational philosophy is mainly emphasized. So আমি এই চ্যাপ্টারটো যদি আমি স্টার্ট কৰিম তাৰমানে প্ৰথমে আমি শিকিম যে what is philosophy is all about. মানে ফিলসফি যেটা আমি কওঁ, ফিলসফি শব্দটো দুটা গ্ৰীক শব্দৰ পৰা আহিছে। ফিলসফি শব্দটো দুটা গ্ৰীক শব্দৰ পৰা আহিছে। কি আহিছে? গ্ৰীক শব্দৰ পৰা আহিছে। আৰু এই দুটা গ্ৰীক শব্দ কিটা কি হয়? এটা হলকে ফিলস, এটা হলকে সফি। ঠিক আছে? সফি মানে আৰু ফিলস মানে কি হয়? ফিলস মানে হলকে লাভ, আৰু সফি মানে হল উইজডম। Wisdom. আচ্ছা, তাৰ মানে কি হল? ইন এ সিম্পল সেন্স ফিলসফিৰ মানে হল যে লাভ। লাভ মানে আমি জানো ভাল পোৱা, আৰু উইজডম মানে হল কি গুণবত্তা। সো যি গুণবত্তা যেটো আছে তাৰ প্ৰতি যেটো ভাল পোৱা তাকে আমি ফিলসফি বুলি কোৱা হয়। So in a very simple sense, philosophy is a term that is related to the Greek word philos and sophi, which basically implies love towards the wisdom. Now you see that wisdom jeti ami kolu, wisdom shobdotu it is wisdom and knowledge is something a little bit different. It is wisdom means knowledge plus implication of those knowledge in all spheres of life. That is implication of knowledge in different spheres of life, but in all spheres of life. তাৰমানে মই যদি কওঁ, এক্সাম্পল দিওঁ যদি, যে এজন ব্যক্তি তেওঁ নলেজ থাকিব পাৰে, জ্ঞান থাকিব পাৰে, কিন্তু তেওঁ বুদ্ধিমান নহবও পাৰে। মানে এতিয়া ক'লে হাউ কেন ইট বি ডিফাৰেণ্ট? সাপোজ ফৰ এক্সাম্পল এজন মানুহে তেওঁ পঢ়া লিখা কৰিলে, আৰু তেওঁ পঢ়া লিখা সদায় তেওঁ পাইছে যে অনেষ্টি ইজ দ্য বেষ্ট পলিচি। তেওঁ সদায় এইটো বস্তু তেওঁ পঢ়া লিখাত পাইছে, তেওঁ নলেজ একুৱায়াৰ কৰিছে যে অনেষ্টি ইজ দ্য বেষ্ট পলিচি। কিন্তু দেখা গ'ল যে সেই মানুহজন যেতিয়া এজন অফিচাৰ হ'ল, তেওঁ এজন কৰাপ্টেড অফিচাৰ হ'ল। কাৰ মানে কি হ'ল? তেওঁৰ জীৱনত পোৱা নলেজখিনি কি কৰিব পৰা নাই, তেওঁৰ নলেজখিনি জীৱনত তেওঁ প্ৰেক্টিকেল লেভেলত তেওঁ এপ্লাই কৰা নাই। সেইকাৰণে আমি তেওঁক ৱাইজ বুলি নকওঁ, তেওঁ বুদ্ধিমান বুলি আমি নকওঁ। তাৰমানে জ্ঞান আছে কিন্তু তেওঁ বুদ্ধিমান নহয়। দেট ইজ কল্ড এজ বেচিকেলি দ্য ডিফাৰেঞ্চ বিটুইন নলেজ এণ্ড উইজডম or wise person. So basically wisdom is more than knowledge. It also implies that knowledge plus implication of those particular knowledge in our every surroundings or every spheres of life or every circumstances. যিকোনো বিভিন্ন circumstances বা যিকোনো ক্ষেত্ৰত যদি আমি আমাৰ নলেজটো আমি ইউজ কৰোঁ, আমি এমপ্লাই কৰোঁ, তেতিয়া আমি এটা উইজডম একুৱায়াৰ কৰোঁ। বেচিকেলি দিছ ইজ দ্য বেচিক ডিফাৰেঞ্চ বিটুইন নলেজ এণ্ড উইজডম. Now let us in a very brief try to understand that what philosophy is all about. So আমি basically যদি কওঁ philosophy is a system of কি হয় বলে, it is basically a system of revealing truth. আমি এইটো ক'ব পাৰি যে system of belief about truth. Belief about truth. কি কৰে? Apart from the system of belief about truth, it also emphasized on what? It emphasized that philosophy is the foundation of all knowledge. It says that philosophy is the foundation of all sorts of knowledge. আচ্ছা, তাৰ মানে কি হ'ল যে it mainly emphasized on that system of belief about truth. মানে যি সত্য আছে এই সত্যতা নিৰূপণৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে কিছুমান বিশ্বাস আছে তেওঁলোকৰ, আৰু সেই বিশ্বাসটোকে আমি কি বুলি কৈছোঁ? ফিলসফি বুলি কৈছোঁ।
ইয়াৰ বাহিৰে আমি কৈছো কি ফিলসফি কি হয় সকলো জ্ঞানৰ কি হয় তেওঁলোক ফাউন্ডেশন হয় মানে সকলো জ্ঞানৰ কি হয় বেসিক্যালি ইট ইজ দ্য ফাউন্ডেশন অফ অল ডিফারেন্ট সোর্স অফ নলেজ আচ্ছা এতিয়া যদি আমি এটো ডিফাইন কৰিবলৈ হয় যে হোৱাট ইজ ফিলসফি ইজ অল এবাউট দেন হোৱাট উই ক্যান সে ইজ দ্যাট ইট ইজ এ ক্রিটিক্যাল explanation it is a critical explanation critical explanation কি explanation কৰিবলৈ কাৰণে it is a critical explanation of reality তেওঁলোকে reality to explain কৰিব বিচাৰে কেনেকা by we are discussing these things in a very simple sense so that we can have a very good as well as very crystalline clear idea about what is philosophy is halaki philosophy শব্দটো বা তাৰ যেটো মানে এটা পার্টিকুলার সাবজেক্টে আছে আৰু সাবজেক্টৰ যেটো সাবজেক্ট ম্যাটার আছে এটা ভাস্ট ম্যাটার হয় আমি very brief we are trying to understand because our main purpose is not to learn about philosophy our main purpose is learn that how philosophy and education are interrelated এখানে আমি ফিলসফি সম্বন্ধে বহুত বস্তু জানিলে না জানিলে হ'ব আমি in a very simple sense আমি তাৰ যেখিনি বেসিক মিনিং আছে এখিনি জানিলে হৈ যাব মানে So it is a critical explanation of reality by কেনেকুৱা কৰিছে তেওঁলোকে by inquiry এতিয়া inquiry to কেনেকুৱা টাইপৰ inquiry তেওঁলোকে কৰিছে that is rational inquiry by rational inquiry মানে by using of the reason মানে reason to তেওঁলোকে কি কৰিছে apply কৰি তেওঁলোকে কি কৰিছে reason to apply কৰি তেওঁলোকে so it is basically critical explanation of reality characterized by rational inquiry এটা মই যে কলো rational inquiry তেওঁলোকে মেইনলি কি কৰিছে তেওঁলোকে reason to মানে তেওঁলোকে মেইনলি এমফাসাইজ কৰিছে reason to আৰু তাৰ মেইন পারপাস টু কি হল মই কলো তেওঁলোকৰ মেইন পারপাস টু হল যে কি ৰিভিল কৰা সত্যটো ৰিভিল কৰা বেসিক্যালি তো in a very simple sense মই যদি কওঁ what is exactly the philosophy is all about it basically implies that কি it implies that critical explanation of reality by characterized by rational inquiry in order to reveal the truth or a truth through ultimate aim to ki hoy that is ultimate aim holge je manuhor je jibon ase jibon to aru ki kora aru unnoto kora basically so critical explanation of reality characterized by rational inquiry which aimed at truth for a better human life So in a very simple sense, it will give philosophy is basically. I hope that you understand. Acha. Yeah, tami aru eta basic meanings meaning jodi aru eta meaning ami jodi sao je it provides a premises. Ki kore? I সত্য উদ্ঘাটনৰ ক্ষেত্ৰত এটা বহুত important role play কৰে. It provides a premises where human beings can continuously afford to go for a final truth. Or in other words, আমি এটো কব পাৰি যে মানুহৰ it provide a premises by which human being that go for truth আৰু এই truth যেতিয়া মই ডিসকাস কৰিছো তো basically how they are basically emphasizing on this truth by uses of mind তেওঁলোকে mindৰ ওপৰত বহুত important by uses of mind and support in life so basically this is what all about the philosophy is all about so basically what we can say is that philosophy it provides a premises mane ki eta opportunity diye eta platform diye by which human beings they go for the truth মানুহে সত্যৰ উদ্ঘাটনৰ চেষ্টা কৰে কেনেকা তেওঁলোকে নিজৰ মাইন্ড টু ইউজ কৰে আৰু লাইফ সাপোর্টিং টু ইউজ কৰে বেসিক্যালি সো দিস ইজ হোয়াট ইজ কল্ড এজ ফিলসফি ইজ অল অ্যাবাউট তো আমি ইয়াৰ পৰা এটা বস্তু বুজি পালো যে ফিলসফি কি কৰে ফিলসফিয়ে মেইনলি তেওঁলোকে কোৱেশ্চনিং কৰে এটা কথা মনত ৰাখিবা যে ফিলসফি মেইনলি কোৱেশ্চনিং কৰে আনসার টু ফিলসফি মেইন কি নহয় বিষয়বস্তু নহয় তেওঁলোকে মেইনলি কি কৰে তেওঁলোকে খালি কোৱেশ্চন কৰে ফিলসফার্স পুৰে দে আস্ক দ্য কোৱেশ্চন লাইক দ্যাট কি সাপোজ এটা এক্সাম্পল দিছো যে পৃথিৱীটো গোল হয় না নহয় পৃথিৱীটো whether it is a geode shape or not তেনেকৈ এটা কোৱেশ্চন কৰে কিন্তু তেওঁলোকে আনসার ওপৰত ইমান গুৰুত্ব নিদিয়ে তেওঁলোকে বেসিক্যালি দে wants to develop a critical thinking this is basically the philosophers are all about so it will give basic meaning of যেখিনি আমি philosophy এতিয়া আমি যদি কিছুমান ডেফিনেশনত যাও যদি আমি এনেকৈ প্লেটো এটা ভাল ডেফিনেশন দিছিলে প্লেটো কি বুলি কৈছিলে যে a philosopher কোন হয়
প্লেট'ই কৈছিল যে a philosopher is one who basically tasted all sort of knowledge, কি হয় বলে এজন ফিলসফাৰ কি হয় বলে যে কি কৈছে মানে জীৱনৰ সকলো ডিফাৰেন্ট টাইপস অফ নলেজ তো তেওঁলোকে কি কৰিছে বেসিক্যালি তেওঁলোকে মানে টেস্ট কৰিছে কৈছে এন্ড আৰু কৈছে যে they never satisfied আৰু কি নহয় বুলি কৈছে তেওঁলোকে যে আৰু curious to learn তো প্লেটো এটা ডেফিনেশন দিছে যে philosopher is one who tasted all sorts of knowledge, who are never satisfied and who are curious to learn. This is basically called as philosophy according to Plato. Then comes to another very significant definition. So this is what the definition of Plato is all about. Let us comes to the different branches of philosophy. আমি ইয়াত বহুত বস্তু জানিবলৈ দৰকাৰ নাই, জাস্ট আমি কিছুমান ব্ৰাঞ্চেছ যিখিনি ফিলসফিৰ ব্ৰাঞ্চ বেসিক্যালি বেসিক যিখিনি ব্ৰাঞ্চ এটা হ'ল কি মেটাফিজিক্স, এটা হ'ল কি আপোনাৰ এপিস্টেমোলজি, এটা হ'ল কি এক্সিওলজি। আচ্ছা আমি কি ডিসকাস করি বেসিক্যালি মেটাফিজিক্সটো? So আমি যদি চাওঁ এক্সিওলজি বেসিক্যালি ইট ডিলস উইথ দ্য or study of values. Epistemology is basically deals with the study of knowledge, and the topic that is metaphysics is deals with the nature of reality. So I think a branch of philosophy, that is metaphysics, epistemology and these are the major three branch of philosophy. Amar dorkar nai khali etu janibo rakhibo metaphysics, then the study with the nature of reality, বাস্তবিকতা যেটো আছে তাৰ ওপৰত ষ্টাডি কৰে, দেন জ্ঞানৰ যেটো ষ্টাডি তাৰ এপিস্টেমোলজি বুলি কয়, আৰু ভ্যালু সিস্টেম যেটো আছে মূল্যবোধ যেটো আছে তাক ষ্টাডি কৰাটোক এক্সিওলজি বুলি কোৱা হয়। So these are the different branches of. Now the most important topic from the chapter is basically the relationship between education and philosophy. It was chapter adatke eta important concept hoy relationship between education and philosophy. Before discussing the topic, let me give you one example so that we can understand the topic very much easier. আমি এটা এক্সাম্পলৰ জৰিয়তে আমি কি কৰি আমি এটা বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিম। যেনেকৈ সাপোজ যদি মই কওঁ মই যদি এতিয়া অসমৰ পৰা মই দিল্লী যাবলৈ হয়, মই যদি অসমৰ পৰা দিল্লী যাবলৈ হয় তো আই নিড এ পাৰ্টিকুলাৰ ৰুট। মই কি কৰিব লাগিব, মই এটা ৰাস্তা মোক লাগিব। মই অসমৰ পৰা যদি দিল্লী যাবলৈ হয় মই এটা পাৰ্টিকুলাৰ ৰাস্তা কোনোবাই মোক কৈ দিব লাগিব যে এনেকুৱা গ'লে কি কৰিবা তুমি দিল্লী গৈ পাবা বেসিক্যালি। তাৰ মানে মই যদি কওঁ এটো অসম যদি কওঁ মই আৰু ইয়াৰ পৰা যদি মই দিল্লী যাবলৈ হয় তাৰ মানে কি লাগিব, এটা ৰুট লাগিব, হয় নাই? এটা ৰুট লাগিব বেসিক্যালি, এটা ৰুটত যদি মই গৈ পাম। এটা খালি ৰুট হলে হৈ যাবনে? মই জানো যে এনেকা যাব লাগে কিন্তু মই ইয়াত বহি আছো, মই গৈ পাম জানো? নাপাওঁ। তাৰ মানে মই তাত নিজে যাব লাগিব, আইদাৰ খুচকাৰি যাব লাগিব, নহলে মই গাড়ীত যাব লাগিব, নহলে মই ট্ৰেইনত যাব লাগিব, নহলে মই ফ্লাইটত যাব লাগিব। তাৰ মানে যে মই যদি ভেৰি সিম্পল সেন্সত কওঁ এডুকেশন আৰু ফিলসফি মাজত কি ডিফাৰেন্স, তো মই কম যে ফিলসফি কি কৰে, ফিলসফি বেসিক্যালি ইট শোজ দ্য পাথ। এই যে পাথ যেটো আছে এই ফিলসফি দেখাই আছে, ৰাস্তাটো দেখাইছে। কিন্তু যদি এতিয়া মই এডুকেশনে কি কৰিব, এডুকেশনে এই ৰাস্তাটো ফলো কৰি কি হ'ব, দিল্লী গৈ পাব। তাৰ মানে basically যদি মই কওঁ education philosophy is basically it shows us the path and education follows that particular path to reach to that particular goal. তাৰ মানে philosophy it shows the path, ইয়ামাক বাট দেখুৱাব, আৰু education কি কৰিব, it used to follow that path to reach to the destination. This is basically the differences and the relationship between philosophy and education. এতিয়া যদি মই কওঁ can you separate one from other? No, you cannot separate one from other because philosophy is quite dependent on education. কিয়? কাৰণ আলটিমেট মই দিল্লী যদি পাবলৈ হয় তেতিয়াহলে মই কি হ'ব লাগিব, someone have to follow it. মই তো খালি ৰাস্তা দেখুৱালে নহব,
তাৰমানে কোনবা এটা আইদাৰ মানুহজন নিজে খুস্কাৰি যাব লাগিব নহলে গাড়ী লৈ যাব লাগিব নহলে ট্ৰেইনত যাব লাগিব নহলে বাছত যাব লাগিব তো obviously it needs particular mechanism তো education is basically the mechanism আৰু philosophy is basically the guideline it will get a basic difference এতিয়া মই in a very simple sense মই এটা definition দিছো আৰু definition through দি আমি চেষ্টা কৰিম এজন বিখ্যাত আমেৰিকান এডুকেশনালিষ্ট আছে তেওঁৰ নাম হল কি জন ডিউই তেওঁ এটা ডেফিনেশন দিছে যে ফিলসফি আৰু এডুকেশনৰ মাজত এটা সম্পূৰ্ণ খুব ভাল দৰে এটা ডেফিনেশন বুজাইছে যে in a very simple sense তেওঁ কৈছে যে education is basically a laboratory কি কৈছে তেওঁ education is basically a laboratory so তেওঁ এটা laboratory বুলি কৈছে আৰু যত কি হয় in that particular laboratory what used to happen philosophical ideas get concrete shape বা real shape তা মানে in a very simple sense মই যদি কি কলো এইটো এটা ডেফিনেশন কৈছে যে এডুকেশনে কি কৰে এডুকেশনে এই philosophical ideas খিনি কি কৰে তেওঁলোকে bar গ্ৰহণ কৰি তেওঁলোকে লৈ যায় মানে in other words what is the basic meaning is that ki education used to carry out those particular philosophical ideas in order to get to the final destination whatever the final destination যিকোনো যে হ'ব পাৰে ultimate aim যেটো হ'ব এটো বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত বেলেগ বেলেগ হ'ব পাৰে যেনেকৈ যদি মই যদি এতিয়া এটা সমাজ বিজ্ঞানৰ ক্ষেত্ৰত the aim may be different মই যদি কওঁ এতিয়া বিভিন্ন যে কোনে ডোমেইন আছে সেই ডোমেইনত মানে যেটো ফাইনাল ডেস্টিনেশন হবে এটো কি হ'ব এটো ডিফারেন্ট হ'ব পাৰে কিন্তু যেনেকৈ সাপোজ মই যদি কওঁ এটা কথা যে in a very simple sense if we analyze that ki suppose for example whether earth is flat or in a round shape so basically when the philosopher they used to put the question and now what happened then the basic the education it will carry out those particular ideas that question that as we have put forward that ki whether the earth is flat or earth is round এই যেটো মানে ফিলসফি কোনবাই দিছিলে এই ফিলসফিটো কি হ'ব এটা পার্টিকুলার শিক্ষাৰ মাধ্যমত কি হ'ব মানুহে এচিভ কৰিবলৈ বিচাৰিব আৰু আমি জানো যে এটা সময়ত যেটো মানুহে দৰ্শন দিছিলে যে earth is round or someone said that ki earth revolves around the sun পৃথিৱী সূৰ্যৰ চাৰিদিকে ঘূৰি আছে বুলি এটা দৰ্শন মানুহে দিছিলে so that philosophy then subsequently people goes with certain important mechanism people use the formal education system and then they came to the final truth that no it is not like that the earth is not round it is a geode shape and what is the earth is not exactly it is sun is not revolving around the earth মানে এটা বিশ্বাস আছিল যে মানে কি হয় পৃথিৱীৰ চাৰিফালে সূৰ্যটো ঘূৰি আছে বুলি কৈছিলে মানে that is geocentric view but I beg your pardon মই সাকে আগত ভুলকে কলো নেকি so basically there is a common philosophy that ki sun is moving around the earth eto eta দৰ্শন আছিল মানুহৰ but subsequently people proved that it is not the sun which is revolving around the earth it is the earth which is revolving around the sun পিছৰ পৰ্যায়ে মানুহ এটো দেখিলে যে নহয় আৰ্থ অকল সানৰ নহয় সব গুটেকিটাই ঘূৰি আছে নিজৰ কক্ষপথত বেসিক্যালি তো these are the certain important things that is quite interrelated তো এই ক্ষেত্ৰত মই যে কি কলো জন ডিউইৰ যে ডেফিনেশন আছে এই ডেফিনেশনটো বিখ্যাত জন ডিউয়ে কৈছিল যে education is basically a laboratory where the philosophical ideas become concrete and tested that কি হয় এখিনি টেস্টেড কৰা হয় so I hope that you understand that is the John Dewey's definition acha eti ami in a very simple sense let us discuss about what exactly the basic relationship is all about ami eti relationship khini in a very briefly discuss koru ki differences hobo to in a very simple sense moi jodi ko as I rightly mentioned that ki real destination set by what real destination set for education tamane ki hobo moi koisu
ফিলসফি কি কৰিছে শিক্ষাৰ যি ডেষ্টিনেশ্যন যেটো আছে মই যে কলো যেটো ডেষ্টিনেশ্যন যেটো আছে ডেষ্টিনেশ্যন বেলেগ বেলেগ ডোমেইনৰ বেলেগ বেলেগ হ'ব পাৰে কিন্তু ফিলসফি it set those destination philosophy কি কৰিব সেই পাৰ্টিকুলাৰ ডেষ্টিনেশ্যনটো সেট কৰি দিব আৰু এডুকেশ্যনে এটো ফলো কৰি তাত গৈ পাই থাকিব তাৰ মানে মই যে কলো whether earth is round or it's in a geode shape এটো কি কৰিলে তাকে ডেষ্টিনেশ্যন দি দিলে যোৱা এটো খুজ কৰা তাৰ পিছত শিক্ষা এটো খুজ কৰি কৰি উলিয়ালে যে নহয় এটো এনেকুৱা নহয় এটো এনেকুৱা হয় basically so basically what is the main purpose that it set the destination for the education number 1 number 2 is that ki it determines when philosophy determines various aspect of education মানে কি various aspect of education মানে সোয়া philosophy শিক্ষাৰ বিভিন্ন যিখিনি দিকখিনি কি কৰে তেওঁলোকে বেসিক্যালি নিৰ্ধাৰণ কৰে যেনেকৈ সাপোজ কি কাৰিকুলাম হ'ব লাগিব শিক্ষাৰ বিভিন্ন দাৰ্শনিকবোৰে তেওঁলোকৰ নিজৰ আইডিয়া আগবঢ়ালে সো বেসিক্যালি ইন টার্মস অফ কাৰিকুলাম ঠিক তেনেদৰে এজন টিচাৰৰ কি ৰোল হ'ব লাগিব এটোও ফিলসফিয়ে কি কৰে কিছুমান গাইডলাইন বান্ধি দিব There are many philosophers, they used to give certain role prescribed for the teachers. Then, even the school, what type of school we should follow, what should be the setup in the school, everything is already given by many of the philosophers. Telugu bibhinno rokomar telugu dorshon dile je school keneko hobo lage, schoolor eta setup keneko hobo lage. Tar pisot telugu kole je method of teaching, je kenekwa মেথড এডপ্ট কৰিব লাগে যে ক্ৰি প্ৰণালী এডপ্ট কৰিলে বাচ্চাই ভালকে বুজি পাব তো ফিলসফাৰ্স বুৰে তেনেকুৱা কিছুমান বেসিক ডিটাৰমাইন্স পুৰ বান্ধি দিছে অলৰেডি আৰু শিক্ষাই সেই বস্তুখিনি কি কৰিছে ফলো কৰি আছে তো দিস ইজ another very important thing is that কি determines various aspects of education শিক্ষাৰ বিভিন্ন যিখিনি দিক আছে এইখিনি ডিটাৰমাইন কৰি দিছে ফিলসফি বেসিক্যালি আচ্ছা তাৰ বাহিৰত আৰু কি কমন সিমিলাৰিটিজ আছে বা রিলেশনশিপ আছে যে কইছে যে great philosophers are great educationist correct হয় সম্পূর্ণ স্টেটমেন্টটো great educationist টু সম্পূর্ণরূপে কারেক্ট হয় কিয় কারেক্ট হয় কারণ আমি যদি চাও whether it is in western school of thought or eastern school of thought the Indian school of thought you will find that ki all the philosophers are great educationists whether it is Socrates, whether it is Plato, whether it is Aristotle, or whether it is John Dewey, whether it is Pestalozzi, whoever, whether it is John Jacques Rousseau, whether it is John Locke. So if you find the entire domain, whether it is in Indian context like Kautilya, in Indian context like Mahabir, and in Indian context like we have also Radhakrishnan, we have also Mahatma Gandhi. So whether it is Swami Vivekananda, so all the philosophers, they are a great educationist. So there is a close relationship between philosopher and educationist is also. Acha. Aru kisuman relation ami jodi sao fourth relation to all je. So ami jodi komo je education is a broad aspect of modern philosophy. Education is broader aspect of philosophy ta mane ki ta mane etu je ba ami etu kobari education is a ami etu kobari the dynamic side of philosophy ki bale likhilo ta mane ki so education is a dynamic side of philosophy or broader concept of philosophy how already moi je kolu je এডুকেশনে কি কৰিছে এডুকেশনে ফিলসফিক্যাল আইডিয়াস যিখিনি আছে এইখিনি কি কৰিছে এইখিনি লৈ গৈছে মানে আগলৈ আগুৱাই লৈ গৈছে মানে তো আমি যদি এতিয়া কওঁ যে অকল খালি মানে ফিলসফি কাৰণে এডুকেশন জিয়া আছে নহয় ইভেন এডুকেশন টু বহুত ইম্পৰ্টেন্ট এটা পাৰ্টিকুলাৰ ফিলসফিক জিয়া ৰাখিবলৈ হলে মানে শিক্ষাৰ অবিহনে ইভেন ফিলসফি থাকিব নোৱাৰে I mean both of them are interrelated
So here you see that ki when I said that ki if I wants to go to Delhi, so there is some routes that they have set up by the philosophy. There is one philosopher kole je eneko gole tumi Delhi goi pai jaba. So my destination is final destination is Delhi, and there are certain guidelines that has been given by the philosophy. But do you think that ki just mere staring at the river you can cross it? No, you need to go it through it. কিবা এটা বস্তু দি তাত পাৰ হ'ব লাগিব, আইদাৰ নিজে মানে নিজৰ খুচকাৰি যাব লাগিব, নহলে তুমি কিবা এটা মেকানিজম লৈ গুচি যাব লাগিব। তাৰ মানে এডুকেশ্যনে কি কৰিছে, এডুকেশ্যনে বেসিক্যালি ফিলসফিৰ যেটো মানে ডমেইন আছে এটো কি কৰিছে আৰু কি কৰিছে আৰু ব্ৰড কৰি দিছে। মানে তাৰ মানে ফিলসফি টু এডুকেশ্যনটো যেতিয়া লৈ গৈছে তাৰ মানে আৰু ব্ৰড হৈ গৈছে, বিখ্যাত মানুহবোৰে বিভিন্ন দেশত মানুহবোৰে গম পাইছে, ফিলসফিৰ আইডিয়াজবোৰ আৰু বেছি কি হৈছে পপুলাৰ হৈছে বেসিক্যালি। সো দিস ইজ দ্য মেইন কনটেক্সট হিয়াৰ ইন দিস পাৰ্টিকুলাৰ ৰিগাৰ্ডস দ্যাট এডুকেশ্যন ইজ এ broader concept of philosophy. या फिर की बोलो मैं education is a dynamic side of philosophy. और मैं last of बोलते हैं education is the means to achieve the goals. যেটো আমি কি বুলি কওঁ অলৰেডি মই ক'লো এই ডেফিনেশনটো যেটো মই দিলো যে সোৱা যদি মই ইয়াৰ পৰা যদি মই দিল্লী যাবলৈ আছে ৰাস্তাটো মই গম পাই গলো কিন্তু I need a particular mechanism. I need a mechanism. তো এই কাৰণে কি হ'ব এডুকেশ্যন টু হে মেকানিজম হ'ব এটা পাৰ্টিকুলাৰ গোল যেটো আছে এটো পাবলৈ মই মানে দিল্লী যদি মই যাবলৈ হয় তাৰ মানে মই কি কৰিব লাগিব এটা পাৰ্টিকুলাৰ গাড়ী বা এটা পাৰ্টিকুলাৰ মই ফ্লাইট নহলে মই ট্ৰেইন বা মই নিজে খুচকাৰি যি হওক তো বেসিক্যালি হেইটো অল এডুকেশ্যন। তো ইট ইজ বেসিক্যালি দ্য মেকানিজম which is basically which used to follow the philosophical ideas and then the ultimate goal that used to achieve. So in this way education is the what we can say education is the ultimate ends to that particular, or education is the means to achieve the goals. মানে educationৰ জৰিয়তে আমি কি কৰিব পাৰি আমি goals to achieve কৰিব পাৰি। So these are in very brief about the relationship between education and philosophy is all about. And in next class we will start with another very important thing, that is the basis of the education philosophy, that is the idealism, naturalism and pragmatism. If you understand this concept, even it also makes me to understand the concept. So I hope that if you understand or if you like it, then you put a comment and let us know that whether you have understood or not. Thank you so much.